សួស្តីលោកស្រីនិងកញ្ញាពុកម៉ែបងប្អូនជាទីមេត្រីលេងហ្គេមនេះដូចមានអារម្មណ៍ថាយឺតថ្ងៃប្រហែលថ្ងៃហួសថ្ងៃ14កុម្ភៈហើយតែมันជាបញ្ហាថ្ងៃហ្នឹងគឺយើងអង្គុយញ៉ាំអីមួយគ្នានៅក្នុងហ្គេមឈ្មោះ Table Manners តំតចេញក្នុង Steam ប្រហែលថ្ងៃមុននេះដូចថ្ងៃ14កុម្ភៈហើយតោះ Control Left Hand មានអារម្មណ៍ថាដូចកំពុងអង្គុយលេងអាហ្គេមវាកាត់ Could you be the missing piece of my puzzle ពើមចៃមែន Dark pickចុះឆ្កែណាចុះអញ្ចឹងតួអង្គហ្នឹងស្រីផោនេះតួអង្គហ្នឹងស្រីផោមើលដូរច្រឡំដូរតួអង្គចេញមកអូខេឥឡូវយើងបាយគ្នាសំណងមិនស៊ីអីមើលខ្ញុំហើអានេះដូច Tinder ហ្នឹងទៅណា Tinder ហ្នឹងស្អីទេចុះឆ្កែកូវីសចេញមើលស្អីស្អាតមួយមកហើយយកម្នាក់ស្រីនេះchat ต้องสิเกเอ้ยง่ายគ្នាតាមនឹងបានទេ small talk seduce យកនេះចាប់ដើមដំបងអី hey tie your shoes i don't want funny by the way នេះគឺជារបៀបនៃការនិយាយគ្នាមួយមនុស្សស្រី so do you like people who are clever attractive and kind my perfect ញោមហ្នឹងឯងអូហ្នឹង confirmតើតើទៅហ្មងបិទវិញឆាតខ្មោចយោទៅស៊ីអីមួយគ្នាជប់សិននៅលើតុកមេខ្លះអានេះគេចាប់មកហំបាក់បជាមែនគវាចោយើងតុបតែងខ្លួន skin toneស្ពណ៌ស្បែកខ្ញុំនេះពណ៌នេះកញ្ចក់ដៃកាត់តែខ្លីខ្លីកញ្ចក់ដៃកុំຕົកវែងដល់មេរោគឯងនៅខេតឯងជិះឡុកយ៉ាងពើមចុយមកណាគេកញ្ចក់ដៃវែងមិននៅក្បែរអ៊ីម៉ូនស្អីគេអត់មេទាំងអស់តើយើងទៅញ៉ាំអីមួយម្នាក់ស្អីមិញនេះគឺជាវេលាមួយដែលពិសេសសម្រាប់យើងទាំងពីរនេះគឺសតមានផ្កាក្លាបខ្ញុំអត់ចូលចិត្តផ្កាក្លាបទេខ្ញុំចង់ដកចេញចេះឆ្ងាយមើលយកផ្កាក្លាបនោះជូនអ្នកស្រីកពុបពេញហ្នឹងអញ្ចឹងចុយណាកាន់ទៅសូបួមដាក់ចុះប្រឡែងកុំនេះយកផ្កាក្លាបឡើងលើកែវណាដាក់នឹងកែវគេដាក់ជំនៀងមើលលើកឡើងលើសូបួរគេមានអ្នកស្រីមកមុខយើងហ៎គេខឹងយើងអ៎ចាប់បាំងធ្វើគេកាន់ចៅកាន់នេះញ៉ៃញ៉ៃខ្ញុំចង់បានកាក្លាបថយមួយអូខេណែខ្ញុំជូនយើងណែយកណែយកស្អីនេះអាយម៉ាក់ស៊ីអីដែរអញនឹងអូខេវ៉ាញ់ចាក់សែមកកាន់សូបូកពុបវិញនឹងឡាអូខេអូខេស៊ីផយងាយអើយអូខេអលមកវិញចេះសើជប់មកវិញលើកឡើងលើខ្ពស់តិចមករបៀបនៃការចាក់សែមិនចេះចាក់ណាយល់ទេគឺមានបាយបាត់របស់គេចាក់តែបានវាផឹកទៅឆ្ងាញ់អូខេហើយណាអឺកពុបដៃច្រឡំអឺអឺសំទោសមកផឹកឯងមកស៊ីដែរម្នាក់ស្រីគាត់អីណាអត់មាននិយាយអីណាអូខេមកឡើយខ្ញុំចាក់ឲ្យអូគេញ៉ាំគេអូចាណាដាក់អំរេចលើហតដកក៏ចាំមានណាហ្គេមបោកជ័យណាជាប់ដៃអត់ឃើញទឹកបិញប៉ោងកពុបលើដៃឯម្នាក់ស្រីនេះមិនចឹងអើវាកពុបអស់ហើយហ្នឹងកពុបឯងចោលមើលសុំទឹកបិញប៉ោងមួយទៀតហៅដុកទ័រស្ត្រេងជប់ទឹកបិញប៉ោងអរគុណច្រើនចាអត់ចេញអត់មួកម្រោបវាចៃជប់សិនណាអត់ចេញមកណាយកណាយក
này nhóc mọt ạ. À, hai mọt nhóc mọt mà ôn mà hai mọt mà ôn bông phải chọc mà ôn mà hai mọt ôn chẳng ai nhớ cái giả bài chất kia nên chỉ có một đáy cùi nhẹ ba đáy mà đạn giấy nó ăn tơ với tục ta có thể lành bán khơi mục mà đoàn đứa đó. Ok chỉ lõ ra lên mấy nhé tao như từ nhà mày mỗi khi nha mất đô cả lại thì mới chăng từ si sushi hình xăm phủ nóng bua tóc bên bóc của ví của bạn của có bốc máu này chanh máu này tao tao có ví cho mặt cao và vã chơi nữa hô máu ấy hô chiêm bên nhau này bốc bên nhau mấy đấy mình đã dành thôi nhưng mà gần mơ tu ra vậy nè lên khoa lại này thế thế chặt tóc bình phong cho keo keo rẻ nè bái đi ok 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 lấy lấy ô cái áo nhưng cầm món tắc bình pa thì chạy tắc bình pa cho kéo dễ nè nó chụp nó đang bát đấy mà thế mà mong mong chờ lắm mà xong tôi à lấy dương hai pizza mà dương hai hot dog đã có thôn mà món là hai rồi place order ô cái lăng bẻ đúng ạ mà ôn mà mong cầm bông lược ao dương thưa nào tóc á này ôn này này ôn nè ồ đã thường đi à môi nè bỏ là môi nè mà đấy tao để mới hối hối thứ style vậy thứ trẻ nè tao khi hô bên năng này ní cái chia video up rom mới đã vô cùng đủ tam năng để cho cả đám con mà rồi việc cái thư chẳng cười chụp chơi vậy phần này mau ôn anh em hoạt động mình vào đây cho nên chưa ngán như này đại bát tê hai nhỉ nè ôn này ừ mà ôn mà nè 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 năng nhám ấy ôn anh nhám ấy chọn ra à cặp bông năng bờ đam bờ đạm bờ không bờ đạm bờ mất thôi được cái điểm này anh em mới đăng này này năng của anh chào bắt ủa bạn đang khăn khỏi khăn của bố mới cho bạn thôi kìa quế của bạn bên tông xâm khăn cho cá này chọp đầy nó kéo nè bọc chào khai khai mẹ nó kéo anh mà ôn mà hai mốt đó chẳng bông phải chọc á lưu á ok đảm mối tí bậy tự bà cài phải chọc á một cái chân anh cái bài chất kìa anh ấy gì kìa mẹp xa đây trời ơi giờ nó mau đấy ưu thích chai sọ chứ mình lại giấy miên đây cái thàm pol mình khai ca bìa thôi kìa ở đây vẫn là kìa nhóc chô phong chứ mò mớ đất hôm chứ mò hả nắng á ok tục sân rồi ta hay mình mẹp lột cái pay được sấy kia đấy thôi chỉ nên tha này cái chấm lại mà này ôn này chừng ngang dương xấu xẻ với lời luôn dương với rồi mình ta chứ anh ấy đứa mình rẻ đứa cho hôi mấy chứ này ôi thông lần mà đấy tranh bị cái nong computer mà ha lột cái pay bang mày anh ấy cái mang spray rồi pin nữa mạch si mạch si mạch đẹp mạch đẹp cho nhỉ coi cho tôi sao mà mạch mới mục này màu màu rồi đây căng cả mấy năm riem đáy của mình bảo quan này chọp bên này ôi chọp đáy ôi mấy chọp riem đáy chơi Mr. Fantastic dễ cái này căng này căng cả mấy này mà lấy ớt tiên ta vô chữ cứu ô vậy đốt ô tô mà chữ cứu đi tùm nơi bên này chè hả hay mấy khăn thế đây hả trang ban đây lấy đang phép mà nè trang ban đây trang biếm đầy ấy xây dương nè vô đây hụt chùm mò nữa à đây tông phép đất mấy vô hết á à lấy bay cái này thùm nắng nữa à bên đó nữa ta ban nữa ta đầu hộp xe nữa ta thì tu ăn một đài đấy đồ là po sẵn này, anh à, đi mua sẵn giấy kia này,
đã sân anh cô mà tao mình đã xảy đi mà take on date mà the truth mùi I want to paint you green and spank you like excuse me what the fuck confirm đồ phô chỉ là than cạ chơi mà hang nè mà ôn mà ê có bốc gì anh ấy sao em chơi mà sao đấy nhưng xong tô ồ cái thứ lôi kìa mà si ấy đưa lên cái party từ đấy có bốc kẹo tiên thắng tiên có ốp được cái mấy nè trong man là tiên mọc hết nữa là tiên ở nên tua sầm đấy nhưng không hiểu tường ai mẹ nữa si ở đây bánh bao mọc lại chút bánh bao thôi chứ ngay đấy cục bí thử thử cái đá một lần như cục bí ok thay em tắt bánh bao cho kéo tới với mình chết này ô đâu mình tách mai mai mẹ lắm đã được lên cái bộ nhà mấy mũi xây xa hai mốt ạ Yeah! Yeah! Ô cái thao đi. Xong bẻ đông bay. Khơi khơi là biếp này ca nha mấy mùi khơi nha. Bê để dưỡng chụp khơi thả bốn cái thư hình chăng à. Ok, chẳng như mình đang chụp khơi video gọi bài.